Dat is ja Krieg in de Gegend. Aver wat ik seggen will, dat was dorhen, dor in Kambodscha. Dor is dat passeert. Hier op de anner Halve, dor leiht Vietnam un dor leiht Laos. Dor in Laos, dor wahnt de Laoten un hier in de Gegend, dor wahnt de Chaoten. Un dortwischen, dor leiht Kambodscha. Un so is dat, wenn frühers Minschen Strümpe knüttelt, ne? Un denn kümmt se an Hacken, an dubbelten Hacken, un denn mööt se een afknütten, een afbören, een afstricken un een afheven. Frühers Lüe, de Strümpe knüttelt, de weet dat. Een afknütten, een afbören. De Oma sitt dor un tellt jümmers. Dat is ganz interessant. Een afknütten, een afbören, een afknütten, een afbören. Un de Opa, de sitt dor un denn kucket he in't Fernsehprogramm. Denn seggt he: Kuck mal, in Kambodscha hefft se al weer Minen smeten. Een afknütten, een afbören, een afknütten, een afbören. Wat seggst du, Opa? Seggt he: In Kambodscha hefft se al weer Minen smeten. Een afknütten, een afbören, een afknütten, een afbören. Hä? Dor warrt de Opa ärgerlich, dor springt he op, dor seggt he: Oma, in Kambodscha hefft se al weer Minen smeten. Minen, kennst du Minen nich? Een afknütten, een af... Opa, den kenn ik. Aver wat wullt du denn dormit in Kambodscha?